Hey, good morning, Sola. Waut es et? Goot to seenen met junt. 2020, wow, de Tiet jeit bosich, nä? Hey, ekj weet daut väle Menschen sajen emma von, nu aun woa wie bäta, von nu aun woa wie nich mea drinkjen, von nu aun woa wie nich mea schmeekjen un Dinja woaren passieren. Oba weetst, ekj räd just bie miene Frues, ooda wie actually von ons morjes, oba dan vetal wie ihnen. Dan saj ekj, waut woa wie en 2020 doonen, ons Läwen, waut wie bäta woaren kjennen sennen? Dan säd miene Fru fuaz, ne bätre Elren sennen fa onse Kjinja. Un waut wie woaren onse Kjinja horchen, un waut wie woaren positive Dinja en onse Kjinja seenen. Un waut ekj vondoag docht ekj doaraun, waut well ekj haben, waut 2020 saul passieren, daut es dit. Ekj well seenen positive Dinja en miene Kjinja to seenen. Waut dee daut woaren seenen, ekj kjikj no de goode Dinja waut see doonen. Un ekj well seenen waut see doonen, waut ekj dee met daut well opphäwen. Waut ekj dee well noda no Jesus brinjen. Dit es een Dinkj, un dan well ekj noch eemol sajen, aul dee Menschen waut mie en 2020 wellen fläakjen, ekj well see säajnen. Weetst, daut mott ekj en mienen Kopp aun kloa haben. Wan Menschen woaren jäajen mie sennen, ekj woa see säajnen. Jesus sajcht, säajent dee, dee junt fläakjen. Jäft dee to äten, dee waut jäajen junt sent. Un weetst, dit es mien gaunz jratste, waut ekj en mien Läwen hab väajenomen. Waut ekj woa een Säajen sennen fa dee Menschen, waut mie woaren fläakjen. Weetst, wan Menschen, wie haben et soo foaken emma schwoa, wie motten jieda Mensch emma sajen, waut wie jleewen doonen. Un de Menschen proowen, waut wie rajcht sent. Wäa woat daut Jesus loten 2020 doonen, waut hee daut woat proowen? Wan hee woat sien buen. Un du un ekj, dan weetst du, waut Gott fa ons well haben. Wäa woat ons nich emma rajcht proowen, oba wäa woat Gott loten daut doonen? Wiels du un ekj bloos kjennen daut doonen, waut Gott von ons sajcht. Wan wie en de Bibel läsen doonen, wan Gott waut sajcht, ooda wan de Heilje Jeist direkt to die waut sajcht, denkj dan nich aun, waut woaren Menschen denkjen aun. Denkj aun, waut sajcht Jesus? Ekj denkj hia groot aun Lukas, wua es daut, 7 Varsch 12, jleich es daut, wua daut sajcht, daut wäa de Menschen säajent, waut hia opp Ieed aufsajen, dee woat hee uk aufsajen. Oba dee, wäa dän woat opphäwen, dän woat hee ver Gott siene Enjel uk opphäwen. Soo, wie woaren väl dolla aun denkjen, waut kjenn wie fa Jesus doonen? Nich waut woaren Menschen denkjen. Een kjlien bät een Jedanken, waut ekj vondoag en mienen Kopp aundreien deed, un ekj well met junt metdeelen, un ekj wensch junt daut baste Joa, waut jie jemols jehaut haben, wiels Jesus well emma bätret fa die haben. Un denkj doaraun, wan Menschen die fläakjen doonen, du hast nich de Frieheit trigj to fläakjen. Wan Menschen die sajen, waut du fa een Schlajchta best, dan saj nich, waut du fa een Schlajchta best. Wan Menschen sajen, met die helt et nuscht aun, dan säajen dee trigj. Wiels dän Säajen, waut du rutjäwen deist, dän woascht du kjrieen. Un dän Säajen, waut du dän Näakjsten jäwen deist, dee woat trigj opp die komen. Daut es waut Jesus schaufen deed. Jesus sajcht, doano aus jie woaren mäten, woat junt jemäten woaren. Soo, wie woaren de Menschen, wie woaren säajnen, un wie woaren kjikjen, waut Gott von ons haft. Un ekj weet, daut hee haft waut Goodet fa die un fa mie. Gott sien Säajen, un lot et scheen gonen, un wie woaren verwoats.